Lokhon Korapho Nilip MSC constituency ki parlo Koilmati ahavar pen kahilo kilometer krehini sose Balijan Lokhon Hanse arong adung alangroi solong langkithe pon pinamat karbila pen rengma kadukabe rong in Korapho sosiarat bai gari motor kacheleng kisung thikte ka porhut jakhong pochekloni phai phorni por phai hinia por PWD Borpatha Road Division Executive Engineer Pawan Timung Department a hinpen na pen Chokyola Town Committee Chairman Winson Ronghang alang nitum bang hini pen JCB pen dampar pen sangtiar long ke thok pipon Nilipa havar ke thoi mute inglonga havar ke dua phai ongchet Koilmati pen Balijan Lokhon Hanse arong ahavar pen ha upper day room lokhiram rong phararong phangchirop khanari rengma rong an cheleng thoratovar ke mimi penajo non malom Barla por hutkai ke RV ke jang chimit me pin penajo Balijan Lokhon Hanse arong adung along kido alangroi so along langroi lang kethe hut lang pon prinsing la so tovar long arni wang lokachali hithi kulat kedam ke wang hut lapen hospital se kacheleng hut kedam ke wang jasimet ke bai gari motor kacheleng phire mimi an pinno lapen gari motor kethe atum ke cheleng unedatlo laso kacheleng kisung katora thekti ka por hut Lasua kisung pen kachpajok dunjia phan pura tongsekot pen Chokyola Town Committee Chairman Winson Ronghang alang likai keta rar tum kidu kisung apor aling ahut mate rat ke boy mekri meklang apor hut akhi chinghon hipin pen ki pi ke bajir don aning ke mene Chokyola Town Committee Chairman Winson Ronghang methang ahavar lapen methang rar tum phan ka chinghon kachijin sot hepar pik penajo jakhong po chikloni phai pho bhomkuruani por phai hinia por PWD Borpatha Road Division Executive Engineer Pawan Timung Department a hinpenta cherap chitu dunsi rat ka cheleng ki messenger phan sangtiar long ke thok PSI claim si pinipen kaya son gari motor ke thetum cheleng phun melo Lokhon Hanse rong pen inut mission a pen athik jot abang phu samsing Hanse la pen niliba havar pen nongnam ka chathang klong rar sai claim bang phu Mandal Son Rong Phartum Phirang Kethe no Banghini Chokyola Town Committee Chairman Winson Rong Hang Phan Lapen PWD Borpatha Road Division Executive Engineer Pawan Timung Aphan Suri Ansose Arna Mahirjumi Kaiketa Padover Nang Pusi Phirang Kethe no pen Kachurum Pipon Kidam kurang kasik sak sugali Osumar School kidun pencenglok nitum la hospital kidam punon lapian apar semi kithi gejang kachiban semi lakso tovar lo neli tuma kapek tovar kya vilo la sila bang so teng pen litum chinghon peningan chethi litum chinghon sar Vinsong hang Chokyola Town Committee Town Chairman alang li phanchuning risi alang li ningkimi pen litum phan kini la bang so tovar emergency labangso akar bahar ke bonai phanke kung sikot pen tung rapnang ko kusia tung bahani chingwai si labangso akam non kini claim pon bomlo la se alang li phan churu parpik la tung bahani phanta ipolo pote labangso atovar ke isi lifeline lo la so ahavar ke dam la puna tu ke rengma naga tung pen chenglo kar bi ko ane tung tame labangso lifeline lo hemejang re tum ponon sapi mar tum hana chior tame la so atovar si banglo la an ke hingno si alang tung ke matha labangso ke matha pensi labangso atovar non selam bi bomlo bunai bi bomlo la si nilitum kado ko be hitame alang li phan bahani phan tame labangso Pawan Timung lapen Winson Rong hanga phanta churupar piglo Koilamati pen Samsung inti carbine long life